Mai tongnai joto ani khapni taktai bukhuk songno tinin katal video lam soko ke khapni taktai bukhuk song norok ani video no nai chajagoi tong khanke norok subscribe khlairani tapok di katalangoi tong khanke hingke khapni taktai bukhuk song norok elambak kathang kokthani kokno porimani khnanai musungoi tong khanke norok subscribe khlairani tapok di ke khapni taktai bukhuk song norok ani video no first to last skip khlaioi norok kaham ka nai tongdi ke norok bujiwi manai sawi manai ke khapni taktai bukhuk song tini johon simani kothama kaham norok bagui tubui phaitongo blakheno nangmani kokthai katal khe dagi mani ke khapni taktai bukhuk song tabuk digital jorani bagui orok katal khe dagi rakha chini subra jisu kahani bagui norok oro अनेक kaham kai businani dorgar norok kaham kai khanadi tei ani o bible pori mani no norok kaham kai khanadi ngkor 36 tam hini saka norok khanadi khapni taktai buksong ang norok no hai hnei katal khedagi wa norok kising norok hamjak lagi ang norok no hamjak ma hai norok ba hamjak lagi ke khapni taktai buksong oro chungno subra jisu katal khe chungno tamo dagi oi rakha sini subra jisu saka ang norok no hamjakma hai o katal khe dagi ang norok no hai hnui katal khe dagi bo sini subra jisu tam saka ang norok no hai hni katal khe dagi rakha tam no katal khe dagi oi rakha norok kising norok tamo hamjak lai tongdi hingke khapni taktai bukhuk song o hamjak laimani abo tamo sung baksaba gobangma bul buchilaiman hamjak mani onek kotrokom dal bidal tong hingke khapni taktai bukhuk song oro norok sitai tai buchinani dorgar oro tam saka norok kising norok hamjak lati hini samani hingkangke abo sung surinai rok sung kaitono surinai rok norok kising norok kaham ke kathalai tongdi norok kaham ke korunglai tongdi kok kaham ko saladi walai sulai kri khe tongladi hini sini subra jisu sono oro katal khe dagi mani kok oro tam saka nungte kesani bihima hamjagoi ti khati aba hairok no ta busidi ke khapni taktai bukhuk song sung oba hairok no tui ne kaham ka wan sugoi tong khanke sung busuk chasajak sung busuk sa hamjajak ke khapni taktai bukhuk song hingke tini sung obono tebo oba hai kaham kok therok sung o sungsar o hayung berai nai phono sung o elambak ni kok no tui elambak ni kok hai rongno sung onek manani tuknai kahani bagui no sung kathar bible ni kok no simsa sung kaham sung kok therok mano ke khapni taktai bukhuk song sung jorao onek sini samung chayarok ni to khangke sung bible ni kok rokno tui nai sung wan sugoi thangkangke sini bo kha blai no saram hani bagui no khapni taktai buksong sung kebo bai makhang somyawoi sung kebo bai kok banglayawoi sini kok samani sini bukhuni kok no khormani sung sini khuk kutui hangkangke sung busukse sa hani bagui no oro saka norok kising norok hamjak lagi ang norok no hamjak ma hai norok bo hamjak lagi chini subra jisu chini kaito sono busuk jorte ke hamjak abno sung saimana nangna chini subra jisu sungno busuk jorte ke hamjak abono sina nangnai abono saimana nangnai ke khapni taktai bukhuk song hingke sung o chini subra jisu kristo sungno hamjak ma hai nungbo nini takhuk no
hamjagui tongdi hini samani si kahani bagui no tamo ang norok no hamjakma hai norogo hamjago aswka chini subra jisu sungno aswka hamjago bo sungno kok thaisa kwrak bo saya sungno thaisa hamya bo o bible o saya hani bagui sungno tebo kwtal khai wansuknani bagui tebo rwngnani bagui se sung tebo kaham ko businani bagui se sungno chini subra jisu kristo bo o kok no saito gangke jung tamni bagui situtui jung saya lama khlaitongmani jung situtui tama hamya khlaitong sinani khabuni tapte bukuksong kahani bagui no tini ang ani bisingno ang hamjagui nakha ang ani bisingno ang kaham ka palang to khlaikanongan obo suble engka tina ang subra jisu kristo no ang surinani bagui ang yasagui nakha tamo ang kaham ke mono hamjagui ang kaito no surinani khulumnani si han bagui no abono saka ang norok no hamjakma hai norogo hamjalo engka sung mothao busuk jorte khe sung hamjaklai tongnani na kahani bagui no sung onek sini obono kaisa kok rak sungno sawi rekha chini subra jisu kristo chini langmao chini nukhungo mothao norok kaham ka hamjaklagi ka asukno tini kok samarok sa suge tongkhaba norok nakardi samanti kyangkeba norok full support khaitongdi norokni horoksa tipra sa angai tongkhaki asukno hamai